Ункӑна лекнӗ Ленинградра выҫлӑхпа чир-чӗре пула 600 пин ытла ҫын вӑхӑтсӑр вилнӗ. Миллион ҫурӑна яхӑн ҫынна вилӗмрен хӑтарас тӗллевпе ҫӗршыври ытти хулана ӑсатнӑ. Вӑрҫӑ вӗҫленсен вӗсенчен хӑшӗ-пӗри тӑван тӑрӑхне таврӑнман, унтах тӗпленнӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансем те пур. Вӗсемпе паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗл пулчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ паян Ленинград ункине лексе нушаланнӑ ҫынсемпе тӗл пулчӗ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче Чӑваш Ене куҫнисем йышлӑ пулнӑ. 70 пин ытла ҫыншӑн вӑл тӑван кил пулса тӑнӑ. Ҫав шутран 30 пин ытла Украина, Белорусси, Латви, Литва, Эстони ачи-пӑчишӗн те. Паян ҫак паттӑрсене кӑкӑр паллисемпе чысларӗҫ. Раиса Григорьевна кӑкӑр ҫине хисеп паллисене ҫакнӑ май мӑнукне, Ванечкӑна тата шкул ачисене ункӑна лекнӗ Ленинградри йывӑрлӑхсем ҫинчен каласа парать. Ун чухне вӑл 11 ҫулта ҫеҫ пулнӑ. Ачалӑхӗ вӑхӑтсӑр татӑлнӑ. Умра хӑрушлӑх, выҫлӑх. Ыран мӗн пулассине никам та пӗлмен. Анчах чӗрере шанчӑк, паттӑрлӑх туйӑмӗ амаланнӑ. Пӗчӗк Раечка Ленинграда лекнӗ. Вӗсен ҫемйине кулаксем тесе айӑпланӑ. Вилӗмрен аран хӑтӑлнӑ ашшӗпе амӑшӗ хими заводне ӗҫе вырнаҫнӑ. 41-мӗш ҫулта хӑрушӑ вӑрҫӑ кӗрленӗ тапхӑрта вӗсене хула варринче пурӑнма тивнӗ. Тепӗр ҫулхине ӑна, амӑшне тата пӗчӗк шӑллӗне ҫак хуларан тепӗр ҫӗре куҫарнӑ. Вӑрҫӑ вӗҫленсен Раиса Григорьевна Саратовра пӗлӳ илнӗ. Кайран Марий Эла тепӗртакран Чӑваш Республикине пурӑнма куҫнӑ. Ҫемье ҫавӑрнӑ, халӗ мӑнуксем ӳстерет. Анчах 70 ҫул каяллахи асаплӑ кунсене ниепле те манса каяймасть. Регина Кубайкина, Елена Гальперина, Сергей Рябчиков, Республика.